Le roman de Tristan et Iseut par Joseph Bédier. Chapitre 4. Le philtre. Quand le temps approcha de remettre Iseut au chevalier de Cornouailles, sa mère cueillit des herbes, des fleurs et des racines et les mêla dans du vin, et brassa un breuvage puissant. L'ayant achevé par science et magie, elle le versa dans un coutret et dit secrètement à Brangien: « Fille, tu dois suivre Iseut au pays du roi Marc, et tu l'aimes d'amour fidèle. Prends donc ce coutret de vin et retiens mes paroles. Cache-le de telle sorte que nul œil ne le voie et que nulle lèvre n'en approche. Mais quand viendront la nuit nuptiale et l'instant où l'on quitte les époux, tu verseras ce vin herbé dans une coupe et tu la présenteras pour qu'ils la vident ensemble au roi Marc et à la reine Iseut. Prends garde, ma fille, que seul il puisse goûter ce breuvage, car telle est sa vertu. Ceux qui en boiront ensemble s'aimeront de tout leur sens et de toute leur pensée, à toujours, dans la vie et dans la mort. » Brangien promit à la reine qu'elle ferait selon sa volonté. La nef, tranchant les vagues profondes, emportait Iseut. Mais plus elle s'éloignait de la terre d'Irlande, plus tristement la jeune fille se lamentait. Assise sous la tente où elle s'était renfermée avec Brangien, sa servante, elle pleurait au souvenir de son pays. Où ces étrangers l'entraînaient-ils? Vers qui? Vers quelle destinée? Quand Tristan s'approchait d'elle et voulait l'apaiser par de douces paroles, elle s'irritait, le repoussait, et la haine gonflait en son cœur. Il était venu, lui le ravisseur, lui le meurtrier du Morholt. Il l'avait arrachée par ses ruses à sa mère et à son pays. Il n'avait pas daigné la garder pour lui-même, et voici qu'il l'emportait, comme sa proie, sur les flots, vers la terre ennemie. Chétive, disait-elle, maudite soit la mer qui me porte. Mieux aimerais-je mourir sur la terre où je suis née que de vivre là-bas. Un jour les vents tombèrent et les voiles pendaient dégonflés le long du mât. Tristan fit atterrir dans une île, et lassé de la mer, les 100 chevaliers de Cornouailles et les mariniers descendirent au rivage. Seule Iseut était demeurée sur la nef, et une petite servante. Tristan vint vers la reine et tâchait de calmer son cœur. Comme le soleil brûlait et qu'ils avaient soif, ils demandèrent à boire. L'enfant chercha quelques breuvages, tant qu'elle découvrit le coutret confié à Brangien par la mère d'Iseut. « J'ai trouvé du vin, leur cria-t-elle. Non, ce n'était pas du vin, c'était la passion. C'était l'âpre joie, et l'angoisse sans fin, et la mort. L'enfant remplit un hanap et le présenta à sa maîtresse. Elle but à l'entrée, puis le tendit à Tristan qui le vida. À cet instant, Brangien entra et les vit qui se regardaient en silence, comme égarés et comme ravis. Elle vit devant eux le vase presque vide et le hanap. Elle prit le vase, courut à la poupe, le lança dans les vagues et gémit. « Malheureuse, maudit soit le jour où je suis née et maudit le jour où je suis montée sur cette nef. Iseut, amie, et vous, Tristan, c'est votre propre mort que vous avez bu. » De nouveau la nef cinglée vers Tintagel. Il semblait à Tristan qu'une ronce vivace aux épines aiguës, aux fleurs odorantes, poussait ses racines dans le sang de son cœur, et par de forts liens enlaçait au beau corps d'Iseut son corps et toute sa pensée et tout son désir. Il songeait, André, Denoanen, Guénélon et Gondoïne. Félon qui m'accusiez de convoiter la terre du roi Marc. Ah, je suis plus vil encore, et ce n'est pas sa terre que je convoite. Bel oncle qui m'avait aimé orphelin avant même de reconnaître le sang de votre sœur Blanchefleur. Vous qui me pleuriez tendrement, tandis que vos bras me portaient jusqu'à la barque sans rame ni voile. Bel oncle, que n'avez-vous, dès le premier jour, chassé l'enfant errant venu pour vous trahir? Ah, qu'ai-je pensé? Iseut est votre femme, et moi votre vassal. Iseut est votre femme, et moi votre fils. Iseut est votre femme, et ne peut pas m'aimer. Iseut l'aimait, elle voulait le haïr pourtant. Ne l'avait-il pas vilement dédaigné? Elle voulait le haïr et ne pouvait irriter en son cœur de cette tendresse plus douloureuse que la haine. Brangien les observait avec angoisse, plus cruellement tourmentée encore, car seule elle savait quel mal elle avait causé. 2 jours elle les épia, les vit repousser toute nourriture, tout breuvage et tout réconfort, se chercher comme des aveugles qui marchent à tâtons l'un vers l'autre, malheureux quand ils languissaient séparés, plus malheureux encore quand, réunis, ils tremblaient devant l'horreur du premier aveu. Au 3e jour, comme Tristan venait vers la tente, dressée sur le pont de la nef,
où Iseult était assise, Iseult le vit s'approcher et lui dit humblement « Entrez, Seigneur. » « Reine, dit Tristan, pourquoi m'avoir appelé Seigneur? Ne suis-je pas votre homme lige, au contraire, et votre vassal, pour vous révérer, vous servir et vous aimer comme ma reine et madame ?» Iseult répondit « Non, tu le sais que tu es mon Seigneur et mon maître. Tu le sais, que ta force me domine et que je suis ta serve. Ah, que n'ai-je avivé naguère les plaies du jongleur blessé? Que n'ai-je laissé périr le tueur du monstre dans les herbes du marécage? Que n'ai-je asséné sur lui quand il gisait dans le bain, le coup de l'épée déjà brandi? Hélas, je ne savais pas alors ce que je sais aujourd'hui. Iseult, que savez-vous donc aujourd'hui? Qu'est-ce donc qui vous tourmente? Ah, tout ce que je sais me tourmente, et tout ce que je vois. Le ciel me tourmente, et cette mer, et mon corps, et ma vie. Elle posa son bras sur l'épaule de Tristan, des larmes éteignirent le rayon de ses yeux. Ses lèvres tremblèrent, il répéta « Ami, qu'est-ce donc qui vous tourmente ?» Elle répondit « L'amour de vous. » Alors il posa ses lèvres sur les siennes, mais comme, pour la première fois, tous deux goûtaient une joie d'amour, Brangien, qui les épiait, poussa un cri, et, les bras tendus, la face trempée de larmes, se jeta à leurs pieds. « Malheureux, arrêtez-vous et retournez, si vous le pouvez encore. » Mais non, la voie est sans retour, déjà la force de l'amour vous entraîne, et jamais plus vous n'aurez de joie sans douleur. C'est le vin herbé qui vous possède, le breuvage d'amour que votre mère, Iseult, m'avait confié. Seul le roi Marc devait le boire avec vous. Mais l'ennemi s'est joué de nous, trois, et c'est vous qui avez vidé le hanap. Ami Tristan, Iseult ami, en châtiment de la malgarde que j'ai faite, je vous abandonne mon corps, ma vie, car par mon crime, dans la coupe maudite, vous avez bu l'amour et la mort. Les amants s'étreignirent, dans leur beau corps frémissaient le désir et la vie. Tristan dit « Vienne donc la mort. » Et quand le soir tomba sur la nef qui bondissait plus rapide vers la terre du roi Marc, liés à jamais, ils s'abandonnèrent à l'amour.